هكذا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نبدأ اليوم إن شاء الله تعالى بشرح معاني أسماء الله الحسنى، ونبدأ بأول اسم من أسمائه عز وجل ألا وهو الله. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Insyaallah kita akan mulai membahas tentang makna-makna nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Dan pada kesempatan kali ini kita akan membahas nama Allah, yaitu Allah, nama Allah. هناك ثلاثة أسماء لله سبحانه وتعالى تجمع معاني سائر أسماء الله الحسنى. Ada 3 nama Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan segala makna nama-nama Allah Subhanahu wa taala. وهي الله، الرب، الرحمن. 3 nama itu adalah Allah, kemudian Ar-Rabb, kemudian Ar-Rahman. فبناء على ما درسنا، الله يتضمن أي نوع من أنواع التوحيد، الألوهية أو الربوبية أو الأسماء والصفات. Sebagaimana yang telah kita pelajari, sekarang beliau mau bertanya, lafaz atau nama Allah itu mencakup tauhid yang mana? Apakah mencakup tauhid uluhiyah, rububiyah atau asmaul husna? Silakan. أسماء وصفات. من يجيب؟ Ada yang bisa dijawab? الله. Nama Allah itu mencakup uluhiyah, rububiyah atau asmaul sifat? Allah. Nah. ألوهية أتاو ربوبية أتاو أسماء وصفات. ألوهية. يا بالتور أحسنت. الله ألوهية. طيب الرب أي معنى ألوهية أو ربوبية أو أسماء وصفات؟ Sekarang tadi Allah itu mencakup uluhiyah, jadi mengisahkan Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah kepadanya. Kemudian sekarang Ar-Rabb, nama Allah Ar-Rabb ini mencakup rububiyah, uluhiyah atau yang mana? Silakan yang bisa menjawab. Nah, rububiyah. ربوبية. نعم. Ya, betul, rububiyah. أحسنت. الرحمن بقي الصفات. الرحمن تدل على صفات الإحسان والجود والبر. Ar-Rahman itu nama Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahman yang Maha Pengasih itu menunjukkan sifat Allah Subhanahu wa taala, yaitu sifat berbuat baik dan dermawan. تذكرون في الدروس الأولى لما أخذنا فيها تفسير سورة الفاتحة قلنا أن السورة اشتملت على هذا: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الحمد لله هذا الله، رب الرب، الرحمن صفة الرحمة. Sebagaimana kita ketahui, kita ingat ketika kita membahas surat Al-Fatihah, di sana dalam Alhamdulillahirabbil alamin itu mencakup 3 rukun tauhid ini. Alhamdulillah di situ Allah Subhanahu wa taala, Ar-Rahmanir Rahim, Alhamdulillahirabbil alamin, di situ rububiyah, dan Ar-Rahmanir Rahim juga asma wa sifat. اسم الله تعالى أو اسمه تعالى الله هو ذكر جماعة من أهل العلم أنه الاسم الأعظم. Nama Allah Subhanahu wa taala itu Allah itu disebutkan oleh para ulama itu merupakan nama Allah yang paling agung. Nama Allah yang paling agung adalah Allah.
فمن خصائص هذا الاسم أنه الأصل لجميع أسماء الله الحسنى. Di antara keistimewaan atau kekhususan nama ini itu merupakan usul atau asalnya dari asal nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi pokok atau inti nama-nama Allah Subhanahu wa taala itu ada pada nama Allah yang bernama Allah. ولذلك جاء في القرآن ولله الأسماء الحسنى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. Oleh karena itu terdapat dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman walillahil asmaul husna, dan milik Allah lah nama-nama yang indah. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman Allahu la ilaha illahu, Allah tidak ada Tuhan yang berhak disembah dengan benar kecuali Dia. Allahu la ilaha illahu lahul asmaul husna. Lahul asmaul husna, Allah memiliki nama-nama yang indah, yang baik. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah juga berfirman walillahil asmaul husna fad'uhu biha, dan Allah memiliki asmaul husna, nama-nama yang baik, maka berdoalah kepada Allah dengan nama-nama itu. نلاحظ في هاتين الآيتين جاء اسم الله فقط. Kita cermati dalam dua ayat ini, di situ terdapat nama Allah saja. وكذلك في آيات كثيرة. Demikian pula dalam ayat-ayat yang sangat banyak. ولذلك نقول الرحمن الرحيم الخالق العزيز الحكيم من أسماء الله، ولا نقول العكس، لا نقول الله من أسماء الرحمن الرحيم أو العزيز وهكذا. Oleh karena itu kita mengatakan bahwasanya nama Allah Ar-Rahman, Al-Aziz, Al-Ghaffar atau nama-nama yang lain itu adalah merupakan nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Namanya Allah. Bukan kita mengatakan Allah itu namanya Ar-Rahman. Gitu. Tapi nama-nama Ar-Rahman, Ar-Rahim dan lain sebagainya itu namanya merupakan nama-nama milik Allah. ومن خصائص هذا الاسم العظيم أن كثير من الأدعية والأذكار اقترنت به، كثير من الأدعية والأذكار يأتي فيها الله. Di antara keistimewaan nama ini, nama Allah ini adalah banyak doa-doa dan zikir-zikir yang disebut di dalamnya Allah. التكبير ماذا نقول في التكبير؟ الله أكبر. Dalam takbir kita mengatakan apa? Allahu Akbar. التحميد الحمد لله. Ketika bertahmid memuji Allah kita mengatakan alhamdulillah, segala puji bagi Allah. الحوقلة لا حول ولا قوة إلا بالله. Demikian pula lafaz la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah. Di situ namanya apa? Allah. الحسبلة حسبي الله ونعم الوكيل. Itu juga kita mengatakan hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah bagiku dan Allah lah sebaik-baik tempat bersandar. وهكذا عامة الأدعية والأذكار لا يأتي فيها إلا هذا الاسم. Demikian pula mayoritas zikir-zikir dan doa di dalamnya tidak disebutkan kecuali dengan nama ini. Itu nama apa? Allah. وهذا الاسم هو أكثر أسماء الله ورودا في القرآن الكريم. Nama inilah nama yang paling banyak terdapat dalam Al-Quran. ورد أكثر من 2200 مرة. Ini disebutkan lebih dari 1.500 ما بارك. وهذا لم يقع لأي اسم من أسماء الله الحسنى. Dan ini tidak terjadi pada nama-nama lain selain nama Allah. وافتتحت به هذا الاسم العظيم 33 آية. Dan banyak ayat yang dimulai dengan nama Allah ini. Terdapat 33 ayat yang dimulai dengan nama Allah. ننتقل إلى الاسم الثاني الرب. Sekarang kita akan berpindah kepada nama Allah Subhanahu wa taala yang kedua, yaitu Ar-Rabb. وهذا الاسم أيضا ورد في القرآن الكريم بسياقات متنوعة تزيد على 500 مرة.
Dan nama ini, Rabb ini terdapat dalam Al-Quran dengan berbagai macam bentuknya, yang itu terdapat lebih dari 500 مرة 500 kali disebutkan nama Rabb dengan berbagai macam bentuknya. وكثيرا ما يقترن مع اسم الله. Dan banyak sekali ini disandingkan dengan nama Allah. الحمد لله رب العالمين. Sebagai contoh, Allah berfirman, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Rabb al-Alamin. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, Qul inna salati, katakanlah sesungguhnya salatku, wa nusuki, ibadahku, wa mahyaya wa mamati, hidupku dan matiku lillahi rabbil alamin. Di situ disebutkan untuk Allah Rabb al-Alamin. ما معنى الربوبية؟ ما معنى الرب؟ Sekarang apa arti dari Ar-Rabb? معنى الرب أي ذو الربوبية على خلقه أجمعين. Makna Rabb adalah Allah lah yang memiliki rububiyah atas segala makhluk, segala alam semesta. خلقا Baik itu penciptaan وملكا atau kepemilikan atau kekuasaan وتصرفا atau berkehendak atau berbuat terhadap sesuatu وتدبيرا. atau mengatur. هذه معاني الربوبية. Inilah makna-makna Rabb, makna rububiyah. Itu pertama, yaitu menciptakan, kemudian memiliki, mengatur alam semesta ini. نعم. والرب سبحانه هو القادر على هو القادر الخالق البارئ المصور. Ar-Rabb itu maknanya juga dia Allah lah yang maha mampu. Dialah yang menciptakan, dialah yang membuat bentuk. إلى غير ذلك من الصفات الكثيرة. Yang mencakup banyak sifat-sifat yang lain. كلها تدل على أن الله سبحانه وتعالى قيوم. ومعنى قيوم يعني قام بنفسه وقام به كل شيء مستغن عن خلقه ولا يستغني عنه خلقه. Dan semuanya mencakup atau menghimpun nama Allah Subhanahu wa taala yang satu, yaitu Al-Qayyum. Al-Qayyum artinya Allah lah yang berdiri sendiri, dan dengan Allah lah semuanya bisa berdiri, semua bisa ada. Artinya Allah Subhanahu wa taala tidak butuh kepada segala sesuatu, melainkan segala sesuatu, semua alam ini butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. فالعطاء والمنع بيد الله. Pemberian dan pencegahan itu berada di tangan Allah Subhanahu wa taala. والخفض والرفع بيد الله. Begitu juga merendahkan dan meninggikan itu juga di tangan Allah. والإحياء والإماتة. Mematikan dan menghidupkan itu juga di tangan Allah. وكشف الكروب. Menghilangkan, demikian juga menghilangkan kesusahan. وإجابة المضطرين. Mengampuni atau mengabulkan doa-doa orang-orang yang kesusahan. لذلك نحن ماذا نقول بعد كل صلاة؟ اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. Oleh karena itu, ketika kita selesai sholat, kita membaca zikir, Allahumma la mani'a lima a'taita. Ya Allah, tidak ada yang bisa mencegah kecuali apa yang Engkau cegah, dan tidak ada yang bisa memberi kecuali apa yang Engkau beri. نعم. فهذه كلها معاني الربوبية. Ini semuanya merupakan makna-makna atau arti rububiyah. ونعلم أيضا أن ربوبية الله سبحانه وتعالى للعالمين الحمد لله رب العالمين تشمل العالم كله. Dan kita tahu bahwasanya Allah itu rububiyahnya, pengaturannya itu mencakup segala alam semesta, segala makhluk hidup. فهو سبحانه الذي ربى جميع المخلوقات بنعمه. Maka Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala lah yang mengatur atau
Allah Subhanahu wa taala yang mengatur segala alam semesta ini dengan nikmatnya. فلو نظرت في أي مخلوق من المخلوقات ولنقل الإنسان هذا الله عز وجل وفي أنفسكم أفلا تبصرون هذا الخلق البديع الذي خلق الله عليه الإنسان يدل على عناية الله بخلقه وتربيته له. Kalau kita mencermati kepada diri manusia, diri kita sendiri, kita melihat tubuh kita ini tercipta dengan sedemikian indah, sedemikian luar biasa. Ini menunjukkan Allah Subhanahu wa taala yang memelihara, Allah Subhanahu wa taala yang memperhatikan kita. انظروا في الجبال، في السهول، في الأشجار، في الحيوانات، في الحشرات، كل هذا يدل على أن هناك ربا لهذا الكون. Lihatlah gunung-gunung, lihatlah kepada pohon-pohon, hewan-hewan, ya serangga-serangga. Kita melihat ini menunjukkan menunjukkan bahwasanya Allah lah yang mengatur alam semesta ini dan memeliharanya. ليل يعقبه نهار، سماوات، أرض، كل هذا يدل على الرب. Adanya malam yang silih berganti dengan siang, kemudian ada langit, itu menunjukkan akan adanya Allah Subhanahu wa taala yang mengatur alam semesta ini. وهذه المعاني التي ذكرناها هي الربوبية العامة التي تشمل كل المخلوقات. Dan yang kita sebutkan ini merupakan rububiyah yang umum atau pemeliharaan Allah terhadap alam semesta ini secara umum. فتشمل المؤمن والكافر، البر والفاجر. Maka ini rububiyah Allah Subhanahu wa taala ini, pemeliharaan Allah ini mencakup orang yang mukmin, orang beriman ataupun orang yang kafir, orang yang baik, yang taat ataupun orang yang maksiat. وهناك النوع الثاني التربية الخاصة لأوليائه. Ada macam yang kedua, rububiyah yang kedua atau pemeliharaan Allah yang kedua, yaitu yang khusus untuk wali-walinya, itu kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. فوفقهم الله عز وجل للإيمان به والقيام بعبوديته. Allah Subhanahu wa taala memberikan mereka hidayah untuk bisa beriman kepada Allah dan beribadah hanya kepada-Nya. وأخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah mengeluarkan hamba-hambanya itu, kekasih-kekasihnya itu dari kegelapan menuju kepada cahaya. ويسرهم لكل خير وحفظهم من كل شر. Allah mudahkan mereka untuk melakukan segala kebaikan dan mereka Allah jaga dari segala kejelekan. لذلك كانت الأدعية في القرآن الكريم تبدأ دائما ربي ربنا. Oleh karena itu kita melihat doa-doa yang ada dalam Al-Quran, di sana disebutkan apa? Rabbi, wahai Rabbku, wahai Rabbana, wahai Rabb kami. Seperti itu. وإيمان العبد بالله ربا يستلزم إخلاص العبادة له سبحانه وتعالى. Dan seorang hamba beriman kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa meyakini bahwasanya Allah lah Rabb bagi dia, ini mengharuskan dia untuk ibadah hanya kepadanya saja. إخلاص العبادة لله وكمال الذل بين يديه. Memurnikan ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan merendahkan diri hanya kepadanya. قال تعالى في أول سورة البقرة يا أيها الناس اعبدوا ربكم. Allah Subhanahu wa taala pada awal-awal surat Al-Baqarah Allah berfirman, ya ayyuhan nas u'budu rabbakum. Wahai manusia, beribadahlah kalian hanya kepada Rabb kalian, pencipta, pemilik dan pemelihara kalian. فالرب عز وجل خلق الخلق ولم يتركهم سدى لا يؤمرون ولا ينهون. Allah sang pemelihara, dia menciptakan makhluknya dan dia tidak membiarkan makhluk ini atau manusia ini untuk terserah mereka. Artinya Allah Subhanahu wa taala akan memerintah kepada mereka dan melarang mereka. بل خلق الله عز وجل الخلق لطاعته وعبادته. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk ini
agar mereka beribadah hanya kepadanya. فالسعيد من أطاع الله وعبده. Maka orang yang bahagia dialah orang yang mentaati Allah Subhanahu wa taala dan beribadah hanya kepadanya. والشقي من عصاه واتبع هواه. Dan orang yang celaka dia adalah orang yang bermaksiat atau durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengikuti hawa nafsunya. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, akan merasakan nikmatnya iman orang yang beriman bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala adalah Tuhannya, pemeliharanya, penciptanya, dan dia meyakini bahwasanya Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam adalah Rasulnya dan Islam sebagai agamanya. فمن رضي بالله ربا علم أن الله ينفرد بالخلق والحكم. Maka siapa yang ridho bahwasanya Allah lah Rabbnya, Allah lah penciptanya, pemeliharanya dan pemiliknya, maka dia akan mengisahkan Allah Subhanahu wa taala dalam penciptaan dan pengaturan. وأن ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. Dan bahwasanya apa yang Allah kehendaki pasti akan terjadi, dan apa yang Allah tidak kehendaki pasti tidak akan terjadi. وأنه لا تتحرك ذرة إلا بإذنه. Dan bahwasanya tidak ada satu zarrah pun, satu hal yang sedikit pun bergerak kecuali dengan izin dari Allah Subhanahu wa taala. وأن قلوب العباد بين أصبعين من أصابعه سبحانه وتعالى يقلبها كيف شاء. Dan bahwasanya hati-hati para hamba ini berada di kedua jari jemari Allah Subhanahu wa taala. Allah akan membolak-balikkan hati ini sesuai dengan kehendaknya. ولذلك من آمن بالله ربا لزمه أن يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا. Oleh karena itu orang yang beriman bahwasanya Allah lah Rabbnya, Allah lah Tuhannya, maka dia tidak akan beribadah kepada Allah saja dan tidak pernah berbuat syirik, tidak pernah menyekutukan Allah dengan sesuatu pun. لذلك عاب الله عز وجل على المشركين أنهم يقرون بأن الله هو الرب ولكنهم يعبدونه ويعبدون معه غيره. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala mencela orang-orang musyrikin, yang mana orang-orang musyrikin ini meyakini bahwasanya Allah lah Rabb mereka, Allah lah pencipta mereka, Allah lah yang mengatur, yang memiliki mereka, namun mereka beribadah kepada selain Allah. بل الواجب عبادة الله وحده لا شريك له. Namun yang wajib adalah kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala saja dan tidak ada perbuatan syirik kepadanya. إذا أخذنا الآن يعني اسمان من أسماء الله وهما الله والرب. Dengan demikian kita telah mengambil atau telah memahami makna Allah Subhanahu wa taala yang dua, makna nama Allah Subhanahu wa taala yang dua, yaitu Allah dan Ar-Rabb. بقي أن نقول أن يعني معنى الله أي مألوه الذي تحبه القلوب وتعبده. Makna Allah itu adalah al-ma'luh, yaitu yang dicintai oleh hati dan disembah oleh hamba. الاسم الثالث الرحمن والرحيم. Nama yang ketiga adalah Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah yang Maha Rahman, yang Maha Pengasih, Ar-Rahim yang Maha Penyayang. وهذان الاسمان الجليلان كثر وردوهما في القرآن الكريم. Dan dua nama yang mulia ini banyak sekali terdapat dalam Al-Qur'an Al-Karim. إما أن يكونان مقترنان يعني يأتي الرحمن والرحيم مع بعضهما مثل الرحمن الرحيم في أول الفاتحة. Kadang dua nama ini bersandingan, bersandingan. Seperti Allah Subhanahu wa taala berfirman Ar-Rahmanir Rahim. Bersandingan. أو تأتي مقترنة باسم آخر في العزيز الرحيم الغفور الرحيم وهكذا. Atau kadang dibarengkan dengan nama yang lain. Seperti Allah Subhanahu wa taala berfirman Huwal Azizur Rahim. Allah lah yang Maha perkasa lagi Maha
pengasih dipisah dengan nama yang lain. وقد تأتي أو يأتي اسم الرحيم مقيدا وكان بالمؤمنين رحيما. Kadang nama Allah Ar-Rahim yang Maha Pengasih itu diikat dengan lafaz yang lain, seperti Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa kana bil mu'minina rahima." Dan Allah itu Maha Penyayang terhadap orang-orang yang beriman. وهذان الاسمان افتتح الله بهما سورة الفاتحة. فعلى القول بأن البسملة أول آية بسم الله الرحمن الرحيم فهذه السورة أم القرآن. Dan nama Ar-Rahman Ar-Rahim ini dimulai ketika di awal surat Al-Fatihah. Bagi orang yang meyakini bahwasanya Al-Fatihah itu dimulai dengan Bismillah. Nah, di situ Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan Al-Fatihah itu merupakan Ummul Quran, yaitu induknya Al-Quran. فجعل الله سبحانه وتعالى هذين الاسمين عنوان ما أنزله من الهدى والبيان. Maka Allah Subhanahu wa taala menjadikan kedua nama ini merupakan tanda الهدى والبيان, tanda الهداية bagi hidayah dan penjelasan. وكل من هذين الاسمين يدل على ثبوت صفة الرحمة لله عز وجل. Dan masing-masing dari dua nama ini menunjukkan sifat Allah Subhanahu wa taala. واقترانهما مع بعضهما الرحمن الرحيم يدل على ثبوت هذه الصفة. Dan bersandingnya dua ini, Ar-Rahman Ar-Rahim, selalu bersanding ini menunjukkan bahwasanya Allah itu memiliki sifat kasih sayang rahmat yang senantiasa ada dan tetap pada dirinya. فالرحمن أي الذي الرحمة وصفه. Ar-Rahman itu artinya yang zat yang rahmat itu, kasih sayang itu merupakan sifat dirinya. الرحيم أي الراحم لعباده. Adapun Ar-Rahim itu maknanya adalah yang merahmati, yang menyayangi hamba-hambanya. فرحمة الله عز وجل واسعة وسعت كل شيء. قال تعالى ورحمتي وسعت كل شيء. Rahmat Allah Subhanahu wa taala ini, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala itu luas sekali dan meliputi segala sesuatu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa rahmati wasi'at kulla syai." Dan rahmatku itu meliputi atau mencakup segala sesuatu. ورحمته سبحانه وتعالى سبقت غضبه وغلبته. Dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala ini mendahului kemurkaannya. وتظهر رحمة الله عز وجل في كل شيء. Dan rahmat Allah Subhanahu wa taala ini nampak pada segala sesuatu. في مخلوقاته وفي تشريعاته. Baik dalam makhluk-makhluknya, ciptaan-ciptaannya, ataupun dalam syariat-syariat yang Dia tetapkan. فلو نظرت في مخلوقات الله سبحانه وتعالى لوجدت أنها اشتملت على الرحمة المطلقة. Kalau Anda perhatikan pada ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala, maka Anda akan mendapati bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu memiliki rahmat atau kasih sayang yang luas. وأما في التشريعات فمن قواعد الإسلام الكبرى المشقة تجلب التيسير وهذا من رحمة الله بخلقه. Adapun dalam pensyariatannya, dalam syariat-syariat Allah, maka di situ ada kaidah yang mengatakan bahwasanya kesusahan itu bisa mendatangkan kemudahan, dan ini merupakan bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. ومبنى الأحكام الشرعية على رفع الحرج. Dan fondasi ataupun bangunan syariat, bangunan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala itu dibangun di atas mengangkat kesusahan. ومبنى التشريعات قائمة على حفظ الدين والعقل والنفس والمال والعرض.
هذه الأشياء الخمس هي التي إذا زالت زال الإنسان، وإذا هلكت هلك الإنسان، فالتشريعات جاءت للحفاظ عليها. Dan syariat ini dibangun di atas 5 perkara. Pertama adalah menjaga harta, menjaga jiwa, menjaga kehormatan, menjaga nasab. Khamis. المال، قلت المال. Yang menjaga harta, menjaga jiwa, menjaga العقل. akal, menjaga العرض. harga diri, والدين. dan menjaga agama. Jadi 5 ya. Jadi menjaga agama, menjaga akal, menjaga jiwa, menjaga kehormatan, kemudian menjaga harta. والحفاظ على هذه الخمس من يعني دلائل رحمة الله سبحانه وتعالى بخلقه. Dan menjaga atau penjagaan terhadap 4 atau 5 perkara ini merupakan atau menunjukkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala terhadap makhluk-makhluknya. قال الله تعالى: ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. Allah Subhanahu wa taala berfirman berkaitan dengan doanya para malaikat, mereka mengatakan Rabbana wahai Rabb kami, wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa 'ilma. Ya Rabb kami, Engkau sangat luas sekali rahmat dan ilmunya. فكل ما وصله علم الله وصلته رحمته. Maka segala sesuatu yang diliputi oleh ilmu Allah, maka disitulah juga diliputi oleh rahmatnya, kasih sayangnya. وهذه الرحمة تشمل حتى الكفار. Bahkan rahmat ini mencakup orang-orang kafir. وهناك الرحمة الخاصة وهي بعباده المؤمنين. Di sana ada rahmat atau kasih sayang Allah yang khusus diberikan kepada hamba-hamba Allah yang beriman. هذه الرحمة إيمانية دينية. Inilah rahmat iman dan rahmat agama. دنيوية وأخروية. Yang mencakup dunia dan akhirat. بالتوفيق للطاعة والتيسير للخير. Yaitu seorang hamba diberikan hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mentaati Allah dan melakukan segala kebaikan. والتثبيت على الإيمان والهداية على الصراط. Begitu juga kokoh Allah mengokohkan orang mukmin di atas keimanan dan hidayah dan di atas jalan yang lurus. والإكرام بدخول الجنة والنجاة من النار. Demikian pula Allah Subhanahu wa taala memuliakan dia untuk bisa masuk surga dan selamat dari api neraka. إذن درسنا اليوم كان في شرح 3 أسماء لله سبحانه وهي الله الرب الرحمن. Dengan demikian pelajaran kita pada hari ini sudah mencakup 3 nama, yaitu nama Allah, kemudian Ar-Rabb, kemudian Ar-Rahman dan Ar-Rahim. هذه الأسماء عليها أو مدار أسماء الله الحسنى كلها. Dan nama ini, nama yang kita sebutkan tadi, Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim, ini mencakup nama-nama Allah yang lain, dan nama-nama Allah lain berkutat pada nama ini. سنتعرف إن شاء الله تعالى في الدرس القادم على أسماء أخرى لله عز وجل. Pada pelajaran yang akan datang, insya Allah kita akan mengenal nama-nama Allah yang lain. لكن نريد أن نحفظ هذه الأسماء. Namun kita ingin yang hadir semua, kita semua menghafal nama-nama ini. في كل درس نأخذ 3 أسماء 4 أسماء أكثر أقل ونحاول أن نحفظها، فمع مرور الوقت نجد أننا قد حفظنا أسماء الله كلها وعرفنا معانيها، وهذا المهم. Jadi nanti setiap kajian kita menghafal 3 atau sekian Asmaul Husna, dan kita menghafal, demikian juga memahami dan mengamalkan kandungannya. فماذا أخذنا اليوم؟ ما الأسماء التي أخذناها اليوم؟ Dan sekarang apa yang telah kita ambil dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala? Yang telah kita bahas apa? Silakan. من يجيب؟ Siapa yang bisa jawab?
Ar-Rahman Ar-Rahim. Apa yang pertama? Apa? Yang pertama apa? Allah. Naam. Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman Ar-Rahim. Ya, cepat. Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Naam, ahsant. Man? Siapa? Hayya al-jami'. Nabda min huna. Yami, bismillah. Sebutkan nama-nama yang tadi dipelajari. Ar-Rahim. Naam. Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman Ar-Rahim. Gini. Ya, ulangi. Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Jayyid. Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Alhamdulillah. Naam. Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Naam. Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim. أيوه. طيب، جزاكم الله خيرا. نكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عندنا سؤال؟ Yang mau bertanya sekarang. نعم. ما الفرق بين ايش؟ بين الله وربي؟ ايش؟ في دعاء اللهم وربي. اي يجوز هذا ويجوز هذا. الفرق بينهما. الله فهمنا الآن المعنى. الله أنت يعني تسأله باسمه الأعظم والذي هو أساس لكل أسماء الله. فأنت الآن تذكر الله باسمه الأعظم ويعني تستحضر معنى الألوهية. أما الرب فهو معنى الربوبية. الربوبية تترجم حتى لا يطول عليك. ترجم. Jadi pertanyaan tadi, apa bedanya ketika kita doa mengatakan Allahumma, wahai Allah, sama Rabbi, wahai Rabb kami, wahai pencipta kami, pemelihara dan pengatur kami. Nah, dijawab tadi, kalau kita memakai Allahumma, maka di situ kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan uluhiyahnya, dengan sifat uluhiyahnya. Kita dan nama Allah itu mencakup atau merupakan inti dari nama-nama yang lain. Adapun ketika kita mengatakan Rabbi, wahai Rabbku, maka di situ kita menghadirkan makna Allah Subhanahu wa taala yang rububiyah, yang Allah lah pencipta, pengatur dan pemelihara semesta. ولما تدعو باسمه سبحانه الرب فأنت تستحضر وقتها الربوبية، أن الله عز وجل يعني خلق الخلق ورباهم بنعمه. فأنت أي شيء تطلبه من الله لا يخرج عن هذا. لما تطلب مثلا السعة في الرزق أو الشفاء من المرض أو نحو ذلك فهذا لا يخرج عن الربوبية. ولهذا كان عامة أدعية الأنبياء في القرآن الكريم ربنا ربي وهكذا. Ketika kita berdoa dengan kata Rabbi atau Rabbana, wahai Rabb kami, wahai Rabbku, maka di sini kita istihdar atau kita menghadirkan dalam doa ini sifat Allah yang Allah itu adalah Rabb, Allah adalah pencipta, pengatur, pemelihara alam semesta. Sehingga لا يخرج أي شيء عن الربوبية. Dan segala sesuatu yang akan kita minta itu semua tidak keluar dari rububiyah Allah, tidak keluar dari pemeliharaan Allah. Dan inilah yang terdapat dalam doa-doa, mayoritas doa-doa para nabi mereka pakai Rabbana, Rabbi. لا يخرج عن الربوبية. مثل إذا كنت مريض تريد الشفاء فالله الذي يشفي، هذا داخل في الربوبية. السعة في الرزق وهكذا. Jadi ketika kita meminta Allah Subhanahu wa taala agar disembuhkan dari sakit atau meminta rezeki dari kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kata Rabbi ini mencakup segala hal itu. Allah yang mengatur, memberikan rezeki, Allah yang memberikan penyembuhan dan sebagainya. ولهذا جاء التنويع في الدعاء، فمرة اللهم، مرة ربي، فينوع الإنسان في الدعاء. Karena itu terdapat doa-doa yang bermacam-macam. Ada macamnya yang pertama pakai Allahumma, ada juga yang pakai Rabbi, ada yang lain. والله أعلم. Yang lain?
Terus sebelum baca doa minta ampun boleh nggak mengucapkannya buat misalnya? ya, Ya, iya. Qabla an nastaghfirullah, hal yajuzu lana an naqul ya ghafur? بعد الصلاة لا قبل أن يقول استغفر الله يقول يا غفور. قبل أن نسأل الله المغفرة هل يجوز لنا أن نقول يا غفور؟ يعني يا غفور اغفر لي. نعم، الإنسان قبل أن يعني يدعو أي دعاء يختار ما يناسبه من أسماء الله ويدعو به. فإذا كان يريد المغفرة يقول يا غفور اغفر لي، يريد التوبة يا تواب تب علي، يا رزاق ارزقني، وهكذا. Iya, bagus, itu benar ya. Jadi ketika kita meminta ampun kepada Allah, kita mengucapkan ya Ghafur, ya Allah yang Maha Pengampun, ighfirli. Kalau sama ketika kita bisa minta diberikan diterima taubatnya atau minta biar diterima taubatnya, maka kita mengatakan ya Tawwab, ya Allah yang mengampuni taubat, yang menerima taubat, tub alayya, terimalah taubatku. Itu juga meminta yang lain. وهذا هو المقصود بقول الله تعالى ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Dan inilah yang dimaksud, yang diinginkan dari firman Allah Subhanahu wa taala, walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah itu memiliki nama-nama yang indah atau asmaul husna, maka berdoalah kepada Allah dengan memakai nama itu. نعم. Ada pertanyaan? Yang lain? Ada lain? Waalaikumsalam. Saya masih bingung membedakan uluhiyah sama rububiyah. Kita kan contohnya bahwa yang rububiyah itu lebih kayak mencakup memelihara, menciptakan, mengatur. Kalau misalkan kan kalau sekitar kita ada Allah ini asalkan dengan nabi itu seperti itu Allah bukan itu sesuatu yang diatur Allah gitu. Membedakan itu mas. كيف نفرق بين الألوهية والربوبية؟ وعندما نسأل الله العلم النافع والعمل الصالح اللهم نقول اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. نقول اللهم مع أن في داخله العلم النافع ورزقا طيبا هذا من ربوبيته. لا بأس، يعني لو قلت ربي أسألك علما نافعا ورزقا جاهز، لا حرج. يعني يجوز أن تدعو بهذا وتدعو بهذا، فهي أسماء الله. يعني لا يوجد دعاء لابد أن أقول فيه اللهم، وإذا قلت يا ربي خطأ، أو دعاء لابد أن أقول فيه ربي وإذا قلت اللهم خطأ، لا، هذا يجوز وهذا يجوز. تبدأ اللهم، تبدأ ربي، كله جائز. Ya Bapak, jadi untuk yang doa tadi bisa untuk pakai Allahumma atau Rabbi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan, atau Rabbi inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Untuk yang itunya. Tapi yang ditanyakan apa? Rububiyah uluhiyahnya. Cara membedakan pemahamannya gimana? Membedakan uluhiyah sama rububiyah secara pemahaman. كيف نفهم أو نفرق بين الألوهية والربوبية؟ نحتاج نعيد المحاضرة. Bisa ada kajian lagi. Sifat dan الألوهية هي العبادة. الألوهية هي العبادة. أنت الآن تصلي، هذه الصلاة إيش؟ عبودية، ألوهية. تصوم، هذه ألوهية. دعاء، هذه ألوهية، يعني أنت تعبد الله. فالألوهية هي العبادة، عبادة الله. نحن لا نعبد إلا الله، هذه الألوهية. Uluhiyah itu adalah ibadah, berkaitan dengan ibadah. Kalau kita sholat, kita doa, itu ibadah semuanya. Dan artinya uluhiyah adalah kita hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. الربوبية أنك تقر وتعترف بأن الله عز وجل خلقك، رزقك، لا يمكن أن تفعل شيء إلا بإرادة الله سبحانه وتعالى. Adapun rububiyah itu kita atau Anda meyakini bahwasanya Allah lah yang menciptakan, الخلق Allah yang والتدبير. menciptakan, Allah yang mengatur segala urusan
alam semesta. Ya. أننا ملك لله سبحانه وتعالى. Kita meyakini bahwasanya Allah kita ini sebenarnya milik Allah Subhanahu wa taala. فهذه معاني أنت تستحضرها في الدعاء. إذا قلت الله فأنت يعني تدعو الله سبحانه وتعالى، وإذا قلت ربي تستحضر معاني ربوبية التي ذكرناها في المحاضرة. Jadi ketika kita doa dengan Allahumma, maka kita hadirkan makna uluhiyah. Ketika doa dengan Rabbi atau yang lainnya, atau yang Rabbi Rabbana, itu kita hadirkan makna rububiyah. ويبقى التنبيه هنا أن النبي صلى الله عليه وسلم ورد عنه أدعية كثيرة، والنبي صلى الله عليه وسلم أوتي جوامع الكلم، فنحفظ الدعاء كما هو. إن قال اللهم نقول اللهم، قال ربي نقول ربي، ونفكر في المعنى، ونقرأ في كلام أهل العلم في تفسير هذه الأدعية، وإذا أشكل عليه شيء نسأل أهل العلم حتى يعني نفهم فهما جيدا. Dan perlu diperhatikan dalam doa-doa yang ada dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita menghafalnya dan membacanya sesuai dengan apa yang ada di hadis itu. Adapun kalau ada perkara yang belum kita pahami, dan kita ketika doa itu berusaha untuk memahami apa yang kita doa, kita baca. Kalau ada hal-hal yang tidak kita pahami, baru kita tanya kepada yang paham. Nah, Allah a'lam. Allah a'lam. Cukup malam ini. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح والقلب الخاشع والدعاء المستجاب، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberi ilmu yang bermanfaat, amal yang diterima, hati yang khusyuk, dan doa yang diijabahi. Sekian kita akhiri dengan doa kafaratul majlis. Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ما بعرف اليوم متعب أنام.